katan siis nii kaua kuidagi, ma ei tea, kuidas. Jooksen mööda Black City ringi, et kui last makstakse, siis lastakse mind. Ja sain ära selga! Vittu küll! Ta lasi ühe losuga mõlemad maha. Kelle flash oli? Sa perses, mis see oli? Kui peal? Surviving the raid at the interchange. Rantuun läbis. Üks käes. Jaa, kaks põhjus. Ei, see on mööbli pool. Mööbli on ees eal, on see, kus sa seda asjad maha paned, aga raamatu pool on elad. Generikus on siis keegi. Mina läksin praegu siia kõrd laitse sisse. Mina on telgis, tulin telgi tagasi. Generikus ole kedagi, on ju? Killa! Generikus teeb kaugus vastu. Lõugab vasakul siin, kõrdi. Generikus ole kedagi, on ju? Ei, mina on telgis. Mina on laitsis. Läheb, flash. Näed, generikus sees. Tule appi. Generikus maas. Nain. Generikus võib veel olla. Nüüd sellest generikus. Vaatan vasakus peale. Vaatan! Kõl on kuskil. Vasakul on, jah. Keskmiste poistud väga vasakul siin. Siin on lauavirn, lauavirna taga on tüüb. Skäv. Lauavirna vasakus nurgas istub. Ma ei saa lastada ta praegu. Kõda liigub? Jooksab. Mina jooksin. Player, player! Kus? Player on. Taga vasakul nurgas selles poes sees seal. Selles kuri samas poes sinna. Seal, ma näitan lambiga, seal nurgas. Rasmus siin ees. Avokaadas taga nurgasse. Mul naadid otsas või. Selge, lähen nende poistele või. Ta on täitsa tagumisest riidekapis seal, jah, seal. Jah, katkegi. Jääs, mu živi! Skäb maas, taga nurgas on mees. Siin sees istus, jah. Aat, ei ole teile, jah. Mida? Kuida ma surpas? Kuida ma surpas? Ta on paremal pool. Käes. Korek, kui ma asjad üles, siis hakkab minema. Lillu, kui sa valmis oled, tule katta. Jah, teen kavarit. Selle taga, selle taga! Sama. Sina liigud nüüd? Ei. Paremal must ei liigu praegu? Ei. Okei, lähedal on meil keegi. Tuleb sealt tagant. Sa mõtled sealt tagant tunnelist? Tagant poolt sealt koridorist. Külje peal oli meil keegi väga lähedal liikus.
nägin, on tunneli otsas. Tule, ukse taga sul. Tõstake juures. Mitu tükki, mitu tükki. Ma olen naidi. Ma lähen poest tiiba neile. Ma olen surnud ka. Endale naadi! Uksa taga sul. Ole valmis, ta on low, ta on low. Jooks on paremal. Maas üks. Mina mina siin, tõstuki taga. Tõstuki kõrval on laip. Mina olen siin. Okay, teine on koridoris, teine on koridoris. Okei, okay, hoia teile, ma lähen siit poolt uksest vaatama. Tule minu poole. Sai siin räigelt sisse, aga mul on vaja laadida. Sinu oled tõstukis või? Ja mina olen tõstukis. Tema on ukses vahepeal meil. Katta mind. Vaen. Olen teist ust vaatama. Ei lähti! Sinu naid või? Mul läbi vajad on siin samas. Loadin. Tea, oleks vaja korda diilid ennast. Ma jooksin siia ukse taha, ma hiilin ennast teits. Mul on needid läinud kõik. Mul on veel. Ei, needi mul pole. Ma arvan, et ta hiilib ära teise ukse juurde. Ei, ta suht kõredi sõdis siin. Ta jooksis esimesse kontorisse sisse alguses, kui ta lasi siin praegu. Vaatad peale või? Kas sa vaatad peale või? Ma vaatan uksele peale praegu. Ma liigun vaikselt ukse poole. Pane uks kinni lihtsalt. Näen teda. Lähedalt, ta on lähedal ikka. Jaa, ta on vasakus. Sai sisse. Võttis kuradi painkillerit kas. Maas. Väl kõrdi neli. Saad juba mäe otsas või? Jah. Aja auk. Väike auk. Mina. Siin kuskil on skav. Aja august tuli player läbi. Meie poole või? Jah. Ma panen flash üle. Vasakul lähedal. Kukkuse. Üksel. Ma pääsin. Oot. Kukkus. Okei. Nüüd läks stress lõpuks, see ei olnud teda.
ukse! Tee midagi! What the fuck? Ma olen stuckis siin, ma ei saa... Oh! Rami teda, rami teda! Jaa, mine kanni! Ole tõud ka! Kukkud talle või? Surma sain, killa oli seal otse vastas, kui see viskas brooni ja ma hakkasin hüppama selle pärast. Ma ei tea, mis... Peaks ära ja sure. Ma ei tea, vaik... Sina liiguda. Korraks liigutasin, vaatan sahtli. Granaat. Keegi on pea kohal meil või kuskil. See ei olnud sinu neid, enne. Ei. See on samas majas, on sellel vend. Said sa aru, kus neid tuli või? Kas alt või ülevalt, ma ei ole kindel. Jõppab, seda ei tea, et me kahekei seal on. Ta oleks katusele vist. Ta on katusel. Kus ma kuulsin raudselt taga lähedalt samme ennem. Sel hetkel kui sa ei liitu. Kuule, aga ma lähen sellesse. Vahitorni tagasi, tule siia treppi piiluma. Arvad, et see on hea mõte, on? Jah, see on väga hea mõte. On, katusel on. Probleem on sellega, et kuidas tauk võtta mulle, siis ma olen kvitu nüüd. Ta on ülemise katuse peal. Nii, võta rahulikult, ma vaatan peale. Hüppas kuhugi. Sul hüppas koridori või? Ei hüppanud koridori, aga hüppas katuse peal. Loodan, et ta ei tule mulle koridori. Kui ta koridori tuleb, siis ma olen kõrdi pärt. Ma vaatan treppi peaga. Ma ei näinud teda alla küll liikumas nagu. Vaata koridori. Ta on ikka katusel minu arust. Siis ta on kolmandal sees juba. Ta on päris üleval enam, ma ei näe teda. Kolmandal korrusel sees, ma arvan, jah? Jah, kolmandal sees. Uksed. Kuulen. Tehelt natukene, äkki ta taganeb katusele uuesti. Ma saan lasta teda. Arvad, ma. Tee seal liivakottide juures üks hüpe näiteks, et ta ei saaks aru, kas sa oled toas või trepis. Kui ta tuleb katusele, sinu auku tahab tulla, siis ma saan lasta teda. Tegin lärmi. Ei tulnud veel välja. Vaate, et ta mulle auku külge ei hüppagi. Jah, nii kui ta katusele tuleb, ma kohe ütlen, et ta tuleb. Katusel. Ta on välisukse juures. Jah, võtad, ma saan teda lasta kohe. Headshotasin ära vist. Hui! Vist jah, ukse kõrval paremal, uksest lähed siis paremal. What? Üle nende liivakottide ei saa siit.